យើងសួរអ្នកនរគ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមកធ្វើការបង្ហាញពីរបៀប remote ទៅ Ubuntu server ដោយប្រើ AWS និងបង្ហាញពីការប្រើប្រាស់ command មួយចំនួនបងឡើងយើងចូលមក AWS មកហើយយើង search ថា EC2 ដើម្បីបង្កើត instance ដើម្បី connect ទៅ Ubuntu server របស់យើង EC2 នេះមកចូល EC2 ហើយយើងចូល instance ហើយយើងចុចដូរទៅ Ohio មកវា C ផ្លាយតិចមកទៀតចូល line instance នេះដាក់ name tag web server យើងមកគឺដាក់ឈ្មោះខ្ញុំ view C2 remote បងមកទៀតយើងជ្រើសរើស Ubuntu នេះមកអានេះយើងរើស default វាមកអាដំបូងគេហ្នឹងបងមកទៀតយើង create new key pair ដើម្បីយើង connect ហើយ remote ទៅ Ubuntu យើងណាដាក់ធ្វើ key pair name មកដាក់ខ្ញុំទៅដែរមកឡងremote ហ្នឹងទៅ add មកដាក់នៅ download មកពេលយើងស្រួលរកទៅមកពេលយើង create ហើយយើង allow sh ដើម្បីយើង remote ហើយយើង run instance មកដល់ពេល success ហើយយើងចូលមក instance វិញចាំវា status check success បានយើងអាច connect remote ប្រើបានយើងចាំវា implement ឥឡូវវា status check យើង success ហើយយើងគឺលវាមួយហើយចុច select អស់ទៅមកទៀតយើងក្នុង Windows យើងប្រើ key bash មកហើយយើង copy ដំបូងយើងចូលទៅ cd download មកហើយយើង copy cmode 40នេះយើង change file ទៅ 400ដើម្បី connect ទៅ remote enter មកហើយយើង copy នេះមួយទៀត ISA ដើម្បី remote ចូល Ubuntu server យើងមកវាយ yes មកបាទហើយយើងចូលមក remote Ubuntu server យើងបានហើយដំបូងឡើយយើងសូhome ai ទៅមកបាទ Ubuntu server យើងមើលមកវាមកទៀតVWD យើងកំពុងchờលើ directory មួយណា home ហើយ Ubuntu មួយទៀត hostname នេះ IP នេះតមកទៀតយើងធ្វើការ update មួយ sudo apt update check ដែលនៅក្នុង Ubuntu server យើង Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
copy update ហើយយើងធ្វើការ store tree មួយមកយើងវាយ sudo apt install slope install yeah tree enter install មួយដងហើយយើងសាកវាយ tree មកដើម្បីបង្ហាញជា folder structure មួយdirectory 0 file បាទអត់ទាន់មានអីទេអញ្ចឹងយើងធ្វើការបង្កើត directory មួយយើងវាយ media ហើយដក p នេះមានន័យថាបង្កើត parent directory មួយហើយនឹង0.1 ដល់ 0 0 10 0 0 1ដល់ 0 10នេះ copy មកលឿនមកនេះយើងវាយក្រោយហ្នឹង0.5 0.6 0.7 0.8 0.9 បាទ enter មកហើយយើងសាក tree មើលវាបានអត់បាទនេះយើងមកបង្កើតនេះ01ដល់0 10នេះតទៅពីយើងបង្កើត directory ហ្នឹងហើយកើត text file មួយហើយនឹងបញ្ចូលសូលចំនួនចូល text file វាយ nano មក nano file .dt ហើយនឹងយើងវាយពាក្យដែលគ្រូបានបោះឲ្យហ្នឹងយើងពីប៉ះយកមកហើយយើង control O enter control X តមកទៀតយើងសាកបង្ហាញមើលយើង tab មកនេះយើងបានកើត file ហើយមានសល់ក្នុងហ្នឹងតមកទៀតយើងធ្វើការ copy text file ហ្នឹងចូលទៅតាម folder ដែលយើងបង្កើតខាងលើនេះហើយយើងវាយ2 cp មាន copy ហើយ text file 01ហើយដល់002ហើយ03 04 005 006 007 08 0 4 ស្លាប់ដល់0 10ហើយទៅមកមួយក៏មកយើងត្រីមើលភាសាទៀតនេះបានចូលតាមរេរីមួយក៏ពីយើងបានចប់command នេះយើងចូលcommand ទៅ create ថា assume មួយហើយយើងវាយថាបក CVS ហ្នឹងមានន័យថា T ហ្នឹង create assume V ហ្នឹង show process ហើយនឹង F ហ្នឹង file name ទៀតយើងមក SV 11 .2 ខាង
so most là okay. Theory of nên tôi một chút extract a file lắm như a độ x thì nói như vậy thì a nó quay stack đó quay mình tốt từ mình CSVS và extract nói dương cho một cơ ca ra của mình press farm đó phải tra từ đấy một c set vf set nó mới là khi ship compress dương ngoài vào tra bao nhiêu móc cuối phí nó dương create tới mình dương thấy create dot set rồi xong mới nít có một cái dương extract thao dot set nó cũng đó thao từ đó đó extract ở x nhưng nó hơi set vs switch chi set nít có một cái dương cho ra một cái file xịt và xịt muối xịt có ó mình là việc khó xíu nói suy đập muối pin đó xịt con tới con thôn muối folder đi xịt nó chắc là tôi mang so xịt cái dân ngoài xuống muối xịt xịt store yes store hai ngoài comment nó hai dòng mai dân extract xịt file lên với như mình ăn xịt suy đập rồi đá như các điện nam rất nấu nấu để nó xua một con muối đây thế rồi rồi
một kia là lâu dân xạ hai tri nữa xíu họ ban rìm ném chứ học bây giờ remote thôi à extract file thì lấy cái ông thấy nó nhập bên đấy